Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono FabiJ E oggi siamo, sono qui con questa tizia bella Che è mia amica Volevo semplicemente dirvi che questo è un video con l'Oculus Rift E io mi sto ufficialmente perdendo qua dentro Quindi vi lascio il video e me ne vado Ciao Perfetto ragazzi si pronuncia un gioco della madonna Non vedo veramente l'ora di vedere Allora, Mental Torment is Horror Like Experience We strongly, eh vabbè qua c'è scritto che soffriamo gli attacchi di cuore Loro non sono responsabili se finiamo all'ospedale Però vabbè dai Vai ragazzi sono pronto Powered by sta minchia Ma non frega niente voglio morire Mental Torment Episodio 2 Ma come debba, quanti capitoli c'ha sto gioco ragazzi Dai entriamo nell'oscurità per capire di che morte dobbiamo morire Prima, ecco, perfetto È stato bello conoscervi Allora il primo l'ho giocato Che cazzo è Che figo No vabbè Che storia ragazzi Che cazzo è sta roba No bellissimo Mamma Mamma ti lancio le chiavi La partenza Non stiamo entrando a Silent Hill Vero no? Perché c'è giusto leggermente un po' di nebbia The Andronaut Presence Sì non me ne frega dei titoli Dai fatemi morire A Psicological Horror Experience Sì A tua madre Horror Experience Proviamo Puttana troia Faceva parte dei crediti di inizio gioco Lo spavento Fantastico Bene ragazzi La partenza è stata Cos'era quella roba tra l'altro Dove stiamo raga? Use it to interact Ah se va Ah minchia Ma è l'entrata della mia scuola o sbaglio? Era più o meno tetra allo stesso modo la mattina l'entrata di scuola mia Use q? Tu use Ah c'ho la flashlight Ho la torcia Che figo Ciao Zio Bobby No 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 Fermo Cazzo Abbassati Non ci posso credere Dai Stronzi Lo sapevo Ciao C'è zio Bobby a terra Ciao zio Cos'è successo? Mi hai chiuso tu la porta? No è roba star Così iniziò I corridoi Qualcosa che si nasconde nell'oscurità Ed ora l'esploratrice È una roba Indec... Che? Cazzo E Sauron rivuole l'anello Carl Carl Stolt Carl lo stolto Siamo par... È troppo fatto bene Per essere un gioco Con l'Oculus Rift Questo però Potevano farlo un po' più male Perché nei giochi Con l'Oculus Rift Devono mettere del sangue Per terra? Qual è il problema mentale vostro? Ah zio Ho trovato i dei pezzi Comunque Non ho visto Che cazzo è successo? Minchia Mi sono cagato solo per l'audio Cos'è successo? Vado avanti Ah erano delle lame Adesso ho capito Ah cazzo Devo spegnere la luce Ah minchia Ma ditelo prima Ma vaffanculo È mezz'ora che provavo Do not look for me If I am for Shish Non cercarmi Io sono perso per sempre Ma chi te sei in culo? Puttana tua sorella Voleva stringermi la mano Credo Vero zio che vuoi stringermi la mano Vieni qua Come cazzo fa Zio Bobby T'ho spaventato Non volevo scusami Allora dove sto andando Ragazzi Tua madre Dove sei? Potete fare attenzione Quando ho spostato i mobili Per cortesia Che non Porca la troia puttana Zocco La tua madre T'ammazzo la famiglia Tutti i cricetti pure Che cazzo è successo? Ma chi cazzo era sto coglia... Ma si può? Credo sia il primo degli spaventi Mi sono preso da un casino di tempo almeno Deep in tua madre No, no, no Regà Oh Oh Le ossa Le ossa Ha lanciato le ossa Capiamoci Me ne vado a comprare dei biscotti Porca puttana Sì, sì, sì Ho capito Mi è passato avanti L'ho schivato L'ho schivato Vai, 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 vai Porca troia Ma prego Non urlare cazzo Mi stordisci l'anima Cioè allora Prima di te Devo spegnere la luce Per vedere lui Perché se tengo accesa Vedo dove vado Ma non vedo lui No, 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 no Fermi Sì Madonna quanto me lo pupi Ragazzi Io in tutta sincerità Vi dico che Entrerei volentieri qua dentro Ma c'è del sangue Che va di qua Sentite Sì Permesso Sono il postino Sto portando la posta Se avete voglia C'è anche qua Quello stronzo Ma perché ogni volta Che entro in una porta Mi chiudono Ecco Adesso qua non ci entro Succa Devo entrarci per forza Vero? Ok Sì Passime di fai fare Se non mi trovo bene Me ne torno a casa mia Ma dimmi dove sei Sto giocando con Fabi J Yesterday I soldi Senti Non me ne frega un cazzo Di che cosa hai visto ieri Fammi andare avanti Non si apre sta porta I soldi Oh Verda Non mi ha preso Mi ha preso Mi ha preso Mi ha preso Ah è quello di prima Ah no È giusto Sì Ci ho azzeccato ragazzi È giusto Era il green Credo Cos'è sto rumore Oh mio dio Ci sono delle lame Non devo farmi affettare Perfetto Non sono proprio un esperto Ecco Non posso semplicemente Abbassare le ginocchia Che non mi ucciderebbe comunque No Perché tua madre Fa le bizze Dai dai Manca uno Manca uno Sì No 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 Merda di Mancava una regà Ne mancava una Naffanculo tutto Sì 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 Ce l'ho fatta ragazzi Io ti strapperò L'incuore Eh vabbè dai Non è male Pensavo peggio Ma chi è che uccide gli sgabelli Cosa avete contro gli sgabelli in sto gioco Vabbè Non voglio Madonna Che lasagne hai mangiato zio Non ho capito un cazzo C'è una nuda C'è una Ah ma era quella dell'altro episodio Ciao bella Come stai Sei sempre più Bombata Ma lo sai che tipo da Yamamai Vendono i reggiseni Sono quei cosi che ti metti sulle tette Ho capito ma c'è una nuda Si sta facendo una pippa sto tizio Io me ne vado eh Comunque non voglio assistere Fate voi Godete voi Credo eh Ah Stai bene È incinta Te l'ha messo al culo Ah no È impiccata Non incinta Che bella la tua giga Veramente non me ne frega un cazzo C'è una nuda C'è sempre una nuda Però è libera stavolta Ti amo Kate Ma come ti amo Kate Ma Kate Te sei in cula In questo senso Si Ah questo stronzo di merda Cos'è Ho trovato i fantagenitori ragazzi Dentro la porta Dai Che è sta roba C'è il p... È kamehameha Posso fare l'onda energetica poi Che cazzo è? Ma mi state facendo la festa Perché è il mio compleanno Pensavate di essere fuori Io so pensavo di essere fuori Ma sono troppo illuso Ragazzi guardate che roba Tetra che... Cioè guarda in giro Non c'è niente Davanti ci sono due occhi rossi Che cazzo è? Ah c'è una leva C'è una leva Perfetto Apriti Ma so Sono spariti No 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 Via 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 Piuttosto che continuare sta roba Preferisco perdermi nell'antico Egitto Da solo Porca troia Ma stavo scherzando cazzo Ma stavo scherzando cazzo Sta